Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕткхалджытӕ хӕсдзысты административон бӕрндзинад, цы мадзӕлттӕ ист цӕудзысты карантины домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон ныхмӕ. Хӕлцадон продуктты ӕргътӕ фӕфылдӕр уыдзысты ӕви нӕ, цы фарстытыл уынаффӕ цыд экстренон ӕмбырды рӕстӕджы. Дистанцион ахуыртӕ куыд ӕххӕст цӕудзӕнис ацы процесс? Ӕдасдзинады домӕнтӕ чи не ххӕст кӕны, уыдон ныхмӕ ист цӕудзысты административон мадзӕлттӕ, банысан ӕрцыд барадхъахъхъӕнӕг органты рдыгӕй. Нӕ республикӕйы кӕд карантин баконд ӕрцыд, уӕддӕр амалиуӕггӕнджытӕй бирӕтӕ не ххӕст кодтой сӕрмагонд домӕнтӕ ӕмӕ сӕ дуканитӕ ӕмӕ кафетӕ куыстой ӕрвылбонон режимы. Ацы фарсты фӕдыл йӕ хъуыдытӕ загъта мидхъуыддӕгты министр, нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Мидхъуыддӕгты министрад фӕкарздӕр кодта ӕппӕт республикӕйы дӕр бакӕнгӕ карантинимӕ баст мадзӕлттӕ. Ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн хицауад дыууыныстӕм марты цӕуӕгӕвӕрд рӕстӕгмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕхгӕд ӕрцӕуой бирӕ адӕм цы бынӕтты ӕмбырд кӕны, уыдон. Ацы хъуыддаг бандӕвта ӕхсӕнадон хӕрды бынӕттыл ӕмӕ дуканитыл, кӕцыты нӕ уӕй кӕнынц фыццаг рады хъӕуӕг базайрӕгтӕ. Афтӕ ма ӕхгӕд ӕрцыдысты хиирхӕфсӕн центртӕ ӕмӕ тренажерон залтӕ дӕр. Ацы уагӕвӕрд йӕ тыхы кӕд ӕртӕ боны размӕ бацыд, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, амалиуӕггӕнджытӕ бирӕтӕ нӕ сыхгӕдтой сӕ дуканитӕ. Горӕт азилгӕ фенӕн ис, ӕхгӕд чи хъуамӕ ӕрцыдаид, уыдонӕй бирӕтӕ дарддӕр дӕр сӕ куыст кӕй кӕнынц. Барадхъахъхъӕнӕг органты куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ чи нӕ ӕххӕст кӕна, уыдон ныхмӕ ист цӕудзысты административон мадзӕлттӕ. Министерство внутренних дел будут проводиться гласные и негласные проверки по всем объектам, которые уже письменно предупреждены. И в случае нарушения карантинных мер и в случае нарушения действующего постановления они будут привлечены к административной и уголовной ответственности согласно действующего законодательства в Республике Южная Осетия. Хӕрӕндӕтты, къафеты ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрды бынӕтты адӕмы райсыны бар нӕй, фӕлӕ уыдонӕн сӕ бон у ӕмӕ хӕринаг хӕссыны куыст ӕххӕст кӕнын. Мидхъуыддӕгты министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ къафеты хицӕуттӕй сӕ иу конд ӕрцыд административон бӕрндзинадмӕ ӕмӕ бафиддзӕн ивар. Тыхон структурӕты куыстыты рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы куыд рабӕрӕг, уымӕ гӕсгӕ уый не ххӕст кодта уагӕвӕрд. Абон нӕ исӕн къорд бабӕрӕг кодта цалдӕр къафе ӕмӕ хӕрӕндоны. Уыдонӕн сӕ фылдӕр уыдысты ӕхгӕд. Гом чи уыд, уым дӕр кусджытӕй дарддӕр иунӕг адӕймаг дӕр нӕ уыд. Уымӕй уӕлдай ма карантины сты, курсанттӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ чи ӕрыздӕхт, уыдон дӕр. Фӕлӕ стыр проблемӕ аразынц сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ нӕ бадынц хӕдзӕртты. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ дӕр хъуамӕ ӕмбарой, скъоламӕ нӕ цӕуын каникулты рӕстӕг кӕй нӕу, фӕлӕ кӕй у карантин ӕмӕ уыдон хӕсджын кӕй сты, цӕмӕй йӕ ӕххӕст кӕной. В этой связи я обращаюсь к взрослому населению, к родителям тех малолетних детей, курсантам, которые вернулись с учебы из Российской Федерации на неопределенное время, придерживаться тех карантинных мер, которые уже озвучены, и отнестись с пониманием. Также хочу предостеречь тех граждан, которые распространяют ложные слухи, сеют панику среди населения. Могу заверить ответственно, что на сегодняшний день на территории Республики Южная Осетия ничего такого панического и сверхъестественного не происходит. Мидхъуыддӕгты министрады банысан кодтой, басгӕрстытӕ дарддӕр дӕр уагъд кӕй цӕудзысты, ӕмбӕлон органтӕ райсдзысты ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн. Просьба Министерства внутренних дел просто проявить ответственность и благоразумие, не поддаваться панике и выполнять те предписания, которые уже озвучены. Хицауады уагӕвӕрд архайы дыууыныстӕм мартӕй 13 апрелы онг. Чиркъоты Регина, Коцты Айдар, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у карантин уӕвгӕйӕ дӕр сывӕллӕтты ахуыр кӕнын, цӕмӕй ма фӕиппӕрд уой ахуыры процессӕй. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у ахуырады министр ӕмӕ карантины домӕнтӕ хынцгӕйӕ рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрӕн уагъд цӕуой дистанцион ахуыртӕ. Ацы хъуыддаг куыд ӕххӕст цӕудзӕнис, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ӕртыццӕджы, фыццӕгӕм апрелы фӕуд кӕны уалдзыгон улӕфтыты рӕстӕг. Ахуырады министрады барамындмӕ гӕсгӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уагъд цӕудзӕн дистанцион ахуыры процесс. Ацӕугӕ къуырийы уагъд ӕрцыд ӕмбырд скъолаты къухдариуӕггӕнджыты хайадистӕй, кӕцыйы рӕстӕджы дзырд цыд карантины рӕстӕджы ахуыры процесс сорганизаци кӕныны фӕдыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой интернет-хызӕджы уылтыл ахуыры процессӕн уадзӕн цы варианттӕм гӕсгӕ уыдзӕн, уый фӕдыл, скъоладзаутӕм хӕдзары цахӕм техникон фӕрӕзтӕ ис, уый фӕдыл ахуыргӕнджытӕ цы информаци ӕрӕмбырд кодтой, уымӕн хатдзӕгтӕ саразгӕйӕ ахуырад ӕмӕ зонады министрад бауынаффӕ кодта дистанцион ахуырады процессмӕ сӕрмагонд ахаст равдисын. Есть понятие дистанционное образование, когда в режиме онлайн учитель может общаться со своими учениками, подключив их. А есть удаленная форма образования, когда учитель через те же интернет-ресурсы может передавать задания детям и потом получать от них ответы. То есть обратная связь может быть. Поэтому, изучив ситуацию в каждом образовательном учреждении города, естественно, получив отзывы из районов, мы в пятницу отправили уже приказ о том, чтобы были использованы педагогами образовательных организаций интернет-ресурсы. Уӕрӕсейаг интернет-хызӕгтӕй ныры рӕстӕджы иуӕй-иу скъолатӕ пайда кӕнын райдыдтой тестон режимы. Махмӕ иууыл ӕнцондӕр вадатыл нымад цӕуынц дневник.ру, Фоксвард, уӕрӕсейаг электронон хуыз, WhatsApp ӕмӕ ма ноджы цалдӕр ахӕм электронон программӕйы. Барамынды хицӕн пункттӕй нысан ӕрцыдысты ахуыргӕнинӕгты ахӕм категоритӕ, кӕцытӕн фадат нӕй интернетӕй пайда кӕнынӕн дӕр. Дали распоряжение тем педагогам, чьи ученики не имеют доступа в интернет, а может быть, и педагоги сами не имеют этого доступа, составить комплекс заданий, упражнений попредметно, передать их детям на период карантина. Далее, когда закончится карантин, безусловно, дети принесут выполнение этих заданий учителю, и учитель сможет проверить их выполнение. То есть, если у нас с вами есть желание в какой-то форме наладить образовательный процесс, то это вполне реально и возможно. Ахуырад ӕмӕ зонады министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ махӕн ӕнӕкусгӕ нӕй, уый та нысан кӕны, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у ныры рӕстӕджы баконд цы мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон райсын ӕмӕ сыл сахуыр уӕвын. Сывзӕргӕ уавӕр хынцгӕйӕ, гӕнӕн ис, ӕмӕ ахуыры процесс уагъд цӕуа июны мӕйы дӕр, фӕлӕ ныры рӕстӕджы дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у карантины уӕвгӕ дӕр сывӕллӕтты ахуыр кӕнын, цӕмӕй базон-зонындзинӕдтӕ уӕддӕр райсой. Уымӕй уӕлдай ма дзырд цыд ахӕм ахуыргӕнджыты фӕдыл дӕр, кӕцытӕн сӕ бон не суыдзӕн дистанцион ахуыры процесс уадзын. Карантины рӕстӕджы уыдон се ппӕтӕн дӕр бафыст ӕрцӕудзӕн сӕ куыстмызд ӕмӕ сӕ йӕ куыстӕй дӕр сӕрибар ничи рцӕудзӕн. Ответ на те вопросы, что мы будем делать, это просто переход на новую форму обучения, и скоро начнутся сокращения кадровые. Конечно же, нет. Это временная мера, и быть, скажем так, сделать так, чтобы ситуация была бесконтрольной, мы не можем. Райсгӕ мадзӕлттӕ се ппӕт дӕр сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ сты рӕстӕгмӕ, ахуыры процесс ӕппӕт гуырахстӕй сног уыдзӕн карантины фӕстӕ. Плитиана Битеталим, информацион рауагъд «Абон». Цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, цӕмӕй нӕ республикӕйы территорийыл коронавирус ма апарахат уа? Ацы фарсты фӕдыл уагъд ӕрцыд экстренон ӕмбырд. Паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕрдыгӕй лӕвӕрд ӕрцыд хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Ӕмбырды сӕйраджыдӕр хъусдард цы фарстытӕм здӕхт ӕрцыд, уыдон фӕдыл уӕрӕхдӕрӕй уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ ӕрмӕг. Паддзахады сӕргълӕууӕг ауагъта экстренон ӕмбырд Хуссар Ирыстоны территоримӕ коронавирус ма ӕрбауадзын ӕмӕ апарахат кӕныны фарсты фӕдыл. Дзырд ма цыд ӕндӕр ахсджиаг цардуагон фарстыты фӕдыл дӕр. Уӕлдайдӕр та республикӕйы цӕрджыты фыццаг рады хъӕуӕг хӕлцадон продукттӕй ӕмӕ медикаменттӕй сифтонг кӕныны фӕдыл. Президент компетентон органтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъус дарой ӕргътӕм ӕмӕ уыдон ма фӕзынаргъдӕр уой. Экономикон райрӕзты министр Бекъойты Геннадийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн ист цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Фыццаг рады дӕр лӕмбынӕг хъусдард здӕхт цӕуы республикӕйы хӕлцадон дуканиты ӕргътӕ куыд сты, уымӕ. Сегодняшнего дня в ежедневном режиме сотрудниками Министерства экономического развития с органами прокуратуры будет проводиться мониторинг цен. Будем пресекать необоснованное увеличение цен. Хочу обратиться к предпринимателям, чтобы они необоснованно не повышали стоимость товаров первой необходимости. Экономикӕйы министрады цур ӕргътӕ фидар кӕныны фӕдыл управленийы генералон прокуратурӕимӕ иумӕ уадзынц басгӕрстытӕ, сӕ хъус дарынц базайрӕгты ӕргътӕм. Регистрацигонд ӕрцӕудзысты хӕлцадон продуктты ӕргътӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ абардзысты, документы сын цы ӕргътӕ ис, уыимӕ, цӕмӕй бабӕлвырд ӕрцӕуа, ӕргътӕ схизын кӕнынӕн бындур ис ӕви нӕ, уый. Смотрим продуктовые магазины, смотрим, насколько изменилась цена. Но пока существенных таких изменений нет. Мы мониторим с прошлым месяцем, ну, где-то, может, рублей на 5, вот так вот есть какие-то подорожания, но мне это кажется, что это все-таки зависит как бы от калибровки все-таки поставщиков. Ну, единственное, конечно, гречка. Она так существенно, ну, рублей на 20, наверное, подорожала. Ну, вообще, как бы мы будем вместе с прокуратурой следить за тем, чтобы не было существенных подорожаний. Бекъойты Геннадий ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры рӕстӕджы республикӕмӕ хӕлцадон продукттӕ ласт цӕуынц ӕнӕкъуыхцытӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл сӕ куыстӕй не рлӕууыдысты ӕппӕт оптом базарадтӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы хӕлцадон продуктты цухдзинад не нкъардӕуы. Гобозты Агуындӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Мадзӕлтты сӕйраг нысан у ахст адӕмы вирусӕй бахъахъхъӕнын. Ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы дохтыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы уавӕр у стабилон. Фӕлӕ уӕддӕр ахӕстоны дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой ӕдасдзинады ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕ. Ныры рӕстӕджы ахӕстоны ис фӕндзайы бӕрц ахст адӕймаджы. Тӕрхон кӕмӕн ӕрцыд ӕмӕ фӕдагуырды бын чи сты, уыдон ӕппынӕдзухӕй сты дохтырты хъусдарды бын ӕмӕ куы бахъӕуа, сӕ арвитдзысты рынчындонмӕ. Сӕ ӕнӕниздзинад сын уӕлӕмхасӕй басгарыны нысанӕн уыдонӕн ам баконд ӕрцӕуы ӕмбӕлон медицинон ӕххуыс. Дополнительный институттӕ сарӕзта пуфӕрӕн дӕр дохтыр, сыгъдӕг безопасный дӕр, дезинфекция сотрудниктӕ дӕр. Офтӕ сменӕмӕ чи сбойсӕйдун, фӕрсӕм дохтырӕн сӕ фенин кӕнын байдам, кӕд чырынчын исчи хуфӕдӕй хӕжар маужан, тагъд зборын байдам, кӕд исчи зӕрдӕхсы, передачӕтӕ дӕр офтӕ. Мӕнӕн карантин кӕй сфидӕнтӕ сӕхгӕдтам, шамӕ временно шалмӕ карантинадмӕ сфидӕны мауала. Дохтур семӕ профилактикалы бын дӕр сӕм бахизын, сӕ журдунӕн дӕр симптомтӕ куыд сты коронавирусы низӕн. Ма уыдонӕн дӕр фӕджӕхсы сӕмӕй сыгъдӕй уый сӕхимӕ кӕсой, уый дӕр борынч телевизортӕм кӕсынч, айдасны куыстытӕ дӕр журынч бахизын байдонч нӕ кусджытӕ, оперативный служба, отрядниктӕ, сӕмӕй сӕхи хизой. Мадзӕлттӕ сты рӕстӕгмӕ ӕмӕ сӕ нысан у, цӕмӕй ахст адӕмы бахъахъхъӕной вирусӕй. Арӕзт ӕрцыд мадзӕлтты нывӕзт, кӕцымӕ гӕсгӕ ахӕстоны уагъд ӕрцӕуы дезинфекци. Ӕххӕст цӕуынц ӕдасдзинады ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Ахст адӕмӕн ӕмӕ ахӕстоны кусджытӕн алы бон дӕр барынц сӕ тӕвд. Ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы медицинон службӕйы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы мадзӕлттӕ сты рӕстӕгмӕ ӕмӕ сӕ нысан у вирусӕй ахст адӕмы бахизын. Ӕрвылбон дӕр сгӕрст цӕуы куыд ахст адӕмы ӕмӕ фӕдагуырды бын чи ис, уыдон ӕнӕниздзинад, афтӕ ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы кусджыты ӕнӕниздзинад дӕр. Каждое вот утро фельдшер или медсестра проводит медосмотр в исправительной колонии, чтобы защитить и заключенных, и подследственных от этого вируса, коронавируса. Был приказ издан ввести карантин. Карантин на свидание с родственниками. Потом, когда это все закончится, карантин снимется, и будут опять эти свидания. Это все для защиты наших осужденных. Ӕфхӕрд ӕххӕст кӕныны управленийы дохтыр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы уавӕр у стабилон. Развӕлгъау ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ, антисептиктӕ, вирусы ныхмӕ препараттӕ. Афтӕ ма ахст адӕмӕн уадзынц беседӕтӕ дӕр гигиенӕ ӕххӕст кӕныны ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг дистанци хъахъхъӕныны фӕдыл. У нас в данный момент нет даже температурирующих, нет больных с острыми респираторными заболеваниями, нет больных гриппом. Тех вот сотрудников, которые будут иметь непосредственный контакт с осужденными, то есть охранники. Каждое утро будет измеряться, уже измеряется температура, будут учитываться жалобы. Если кашель, если насморк, то он сразу же, этот сотрудник, изолируется или вот отправляется вот в инфекционную больницу для лечения. Вот закупили очень много препаратов, противовирусных препаратов, витамины мы закупили, и мы уже до этого тоже раздали, и сейчас тоже мы им будем раздавать витамины. Карантины режим ӕххӕст кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзал у ахӕстоны хӕринаггӕнӕны дӕр. Ам уӕлдай лӕмбынӕгӕйдӕр хъахъхъӕд цӕуы гигиенӕ. Бон цалдӕр хатты бӕстыхайы уагъд ӕрцӕуы дезинфекци. Мӕнӕ карантин куы рывӕрдтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ более тыхджындӕр уже райдыдтам нӕ дезинфекци кӕнын. Куы базавтрак кӕнын, дӕр сӕ фӕстӕ бафснайӕм, сразу дезинфекци кӕнӕм. Ам дӕр афтӕ хӕрды та алы хатт дӕр иу афтӕ уыдис нӕуи дӕр, фӕлӕ енырӕй фӕстӕмӕ ноджы усиленно дӕр райдыдтам афтӕ. Маскӕты кусӕм, перчаткиты, афтӕ особо. Бон шалдӕриддӕр хатт бахӕрын, шал хатт райсом сын ӕй сӕ ирвӕзӕдмӕ шалмӕ нӕ бахӕрын, шадмӕ сӕ се столтӕ собработка кӕнӕм. Стӕй та бахордтой, уӕддӕр та обедмӕ та йын та мӕнӕ обед бахордтой. Мӕ та сӕ ахизджынӕн, мӕ та сын сӕ фӕстӕ бафснайджынӕн, столтӕ та сӕ обработка кӕнджынӕн белизная, хлорка, кӕмӕй мӕ та ужинмӕ дӕр тоже самое. Оперативон ӕмбырды рӕстӕджы ӕфхӕрды хӕст кӕныны управленийы кусджытӕ ӕрдзырдтой карантин бакӕныны фарстыты фӕдыл. Ӕмбырды хайадисджытӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдтой ӕнӕштатон уавӕртӕ ма руадзыны фӕдыл, афтӕ ма ахст адӕмы мидӕггагон боны фӕтк фехалыны профилактикӕйы фӕдыл дӕр. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕстоны карантины режим ӕххӕст кӕнынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй сты комплексон мадзӕлттӕ, афтӕ ма ӕфхӕрды хӕст кӕнын управленийы хъахъхъӕнджытӕ хъарагъулы чи вӕййы, уыдонӕн дӕр алы бон дӕр уагъд фӕцӕуы инструктаж. Бязырты Стелла, Гӕззаты Еленӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Йӕ цардыл ӕнӕауӕрдгӕ Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыныл чи архайдта, уыдонӕй иу дӕр хъуамӕ рохы ма уа, банысан кодта президент Бибылты Анатоли йӕ ӕрвыстӕджы. Цыбыр ӕмгъуыдмӕ уыцы хӕстонтӕн хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа номхыгъд, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕтӕн фӕцудыдта се нӕниздзинад ӕмӕ сӕ хъӕуы реабилитаци рацӕуын. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Хуссар Ирыстоны парламент ӕмӕ адӕммӕ йӕ ӕрвыстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг Хъахъхъӕнынады министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй фыццӕгӕм июльмӕ бацӕттӕ кӕной хӕстон архайдтыты хайадисджыты номхыгъд. Ныры рӕстӕджы бирӕтӕн хъӕуы баххуыс кӕнын ӕмӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны хъуыддаджы хайад чи иста, йӕ цард рауӕлдай кӕнгӕйӕ Фыдыбӕстӕ чи хъахъхъӕдта, уыдонӕй иу дӕр хъуамӕ рох ма уа. Будем продолжать делать все возможное для поддержки тех, кто с оружием в руках защищал наше Отечество. Среди намеченных мер направление на санаторно-курортное лечение военнослужащих и участников отрядов самообороны республики, принимавших участие в боевых действиях. Поручаю Министерству обороны до 1 июля текущего года собрать и представить в администрацию президента списки участников боевых действий и другие необходимые сведения. Хӕстон къордтӕ, фӕстӕдӕр та Хъахъхъӕнынады министрад саразын уыд, нӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн тӕссаг чи уыд, уыцы хъуыддагӕн дзуапп раттын. 90-ӕм азтӕй райдайгӕ республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ бабӕлвырд кодтой агрессорӕн ныхкъуырд раттынхъом кӕй сты, уый. Сӕ тыхтыл, сӕйраджыдӕр та сӕ ӕнӕниздзинадыл нӕ ауӕрдгӕйӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ бахъахъхъӕдтой нӕ бӕстӕйы сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинад. Ныры рӕстӕджы бирӕты хъӕуы реабилитаци, сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Афтӕ нымайы орден Уацамонгӕйы кавалерты цӕдисы сӕрдар Бестауты Тамаз. Вот за столько времени, начиная с 90-х годов, впервые вот особо выделили тех, кто принимал участие в защите нашей Родины. Впервые на самом деле. И отдельной строкой выделено в послании парламенту и народу Южной Осетии. То, что он озвучил, хотя бы начать вот на санаторно-курортное лечение посылать, это уже первый шаг, да, действительно, хотя бы вот так. Что их помнят, они не забыты, и будет оказываться помощь, ну, посильная хотя бы. Бестауты Тамазы хъуыдымӕ гӕсгӕ номхыгъдтӕ саразыны хъуыддаджы хъуамӕ хайад райсой нӕ республикӕйы архайӕг цӕдистӕ ӕмӕ комитеттӕ, кӕцыты сконды сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй бирӕтӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ацы фарсты Хъахъхъӕнынады министрадӕн баххуыс кӕнын. Мы Союза кавалеров ордена Уацамога написал письмо в Комитет по обороне и безопасности парламента, чтобы они инициировали создание комиссии такой, чтобы все проходило через эту комиссию, чтобы четко все понимали, что на самом деле этот человек принимал участие. В 90-х годах не было еще официальных подразделений, были группы, но я знаю, что практически везде есть люди, которые знают, да, на самом деле их списки у многих сохранились. Да, скажем, группа ГРИ, там, Эберик или там Водхузи и так далее, все эти, даже те, кто был, например, этот период продолжался, скажем, там год, был всего 3 месяца, но все равно он действительно защитник, участник, да. 19 азтӕй райдайгӕ нӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохгӕнджытӕй бирӕтӕ аззадысты рохуаты. Рохуаты аззадысты, уыдон цы хъӕбатырдзинӕдтӕ равдыстой, уыдӕттӕ. Ныры рӕстӕджы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕй бирӕтӕ нӕ пайда кӕнынц льготатӕй. Афтӕмӕй та хъӕуы уыдонӕн баххуыс кӕнын. Орден Уацамонгӕйы кавалерты цӕдисы сӕрдар Бестауты Тамазы хъуыдымӕ гӕсгӕ президенты хӕслӕвӕрд сыххӕст кӕныны хъуыддагмӕ ӕмбӕлон структурӕтӕ хъуамӕ равдисой бӕрнон ахаст. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕххуысы нысанӕн комплексон программӕ бацӕттӕ кӕнын, кӕцы хъуамӕ ӕндава райгуырӕн бӕстӕйы хъахъхъӕнджытӕн се ппӕтыл дӕр. Тедеты Роза, Харибаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Сӕнусон уыдзысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рухс нӕмттӕ. Нӕ адӕм ӕмӕ бӕстӕйы амондджын фидӕны тыххӕй йӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыцы хъайтартӕн нӕ горӕты арӕзт цӕуы мемориалон комплекс. Ныртӕккӕ ам куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Ӕмӕ аразджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Дарддӕр дӕр куыст цӕуы Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты номыл мемориалон комплексы арӕзтадыл. Мемориалон комплекс арӕзт цӕуы Тугъанты Махарбеджы уынгыл, Национ музейы бӕстыхайы фӕстӕ. Уый арӕзт уыдзӕн бронзӕйӕ. Барельефы хуызы ӕвдыст ӕрцӕудзысты ирон ӕмӕ уырыссаг хӕстонты скульптурӕтӕ, кӕцытӕ тох кодтой фидауынгӕнджыты ӕмӕ нӕ тыхты сконды. Комплексы проект бацӕттӕ кодтой цӕгатирыстойнаг скульптортӕ. Ныры рӕстӕджы аразджытӕ кусынц мемориалон комплексы алыварс территорийы хӕрзарӕзт скӕныныл. Проводятся работы по озеленению. Будут посажены туи по периметру. Установлены по краям фонтанчики для питьевой воды. И занимаемся облицовкой столб. Мемориалон комплекс арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Йӕ арӕзтадӕн рахицӕн ӕрцыд 63 милуан сомы. Сӕйраг конструкцийы бӕрзӕнд у 6 метр, йӕ дӕргъ та 30 метры. Мемориалон комплексы фӕзуат иумиагӕй сисгӕйӕ у 7000 квадратон метрӕй фылдӕр. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци «Гарант Групп». Объекты алыварс территорийы хӕрзарӕзтадыл дӕр кусынц уыдон. Ам иумиагӕй сисгӕ сагъд ӕрцӕудзӕн 100 талайы, кӕцытӕй 20 уыдзысты бӕрзытӕ. Задействовано около 20 рабочих, специалисты по граниту, по благоустройству и озеленению. Накладок уже нету, слава богу, уже привезли все. За стеной еще будут посажены березы. Мемориалон комплекс ӕнусон кӕндзӕн Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты, уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты ӕмӕ фидауынгӕнӕг тыхты службӕгӕнджыты рухс нӕмттӕ, кӕцытӕ фӕмард сты 1989 азӕй 2000 азмӕ Гуырдзыстоны агрессийӕн ныхкъуырд раттыны рӕстӕджы. Тыбылты Эльвира, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 31 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы, уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 1 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, чысыл къӕвда, уӕлдӕфхъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.